This my turn. Freestyle Friday. Eyes on the Bangalore. Don't get on the beat if you're not gonna kill it. That's the motto. Yeah. Grown Simba boy, I'm back in the jungle. Oh yeah, it's back in the jungle. Throwing cats out the game, that's a Royal Rumble. Oh yeah, let's get ready to rumble. Taking your slice of the pie and still ain't humble. No time to be humble. I'm bringing. En mấy hiền siết sa ni lo mi loser tur chu thang han mấy ru sang ha chung u. Sang ha chung u kan pian re ngai na lei bal la tung bu. Mar de wa ham puariang. Hemi line hin chem. I thao zok kuma po aniaoo na ngai chu ni nu po ka hlau zok. Physically chu na thao zok, lyrically chu kan in thao o bel rap pa chuan mo bodybuilder. Such a cheng heng. Fanai paro room versus ralte beng cheng. Nang lei chi le kuang te son zo le ne reng in nei lom lo kum top sel man in tlom phone nang le ke kan in om lo patling le no pang pon to ke fanai pa hian gi jo ka lom lo ralte chu lom son ro. Ka vom bo panaran tha ni lo ke ma golia tha nang ralte hian ka chali sai lo chiang sa. Ka chali sai lo chiang sa kan na ma puyan na ma bo em pon phur thei mi nang. Let's get into the bars. Fanai pasal cha thule la in lu ko la ka phum bo a lu cho ka lak sak lawan chen na in po ka run tho an chen na in ka run tho fanai pasal cha min la tai ngom me lo ka min la tai ngom me lo mi zai dam thin thok ka ngai dam thelo kutum le chem ka vai bat control pills ne po na in dang thelo ka ngai zom thelo chiang mi tlak tlai thelo pasal chan ti ve je po ni thai boy wang ba ka ni lo. Nupui fanao nei to nu po na a ching le na monga mol rola hol a monga mol rola hol ban vai lovin a bai ru mi bol lo nun cho pol tui lai ra pai ong ma wanga lom pathian sem nai don mol an thleng sil na la ni ang en ru cho tol ma se khong ai du su tiang mi mol chapo han sa nak lai na o ma pho among a lim nun kong a bo mi te ko nom na adong ta fo thaler babu na angin tiem hei ba ka zong khoro ka khong kholo yo thu le la ne na ron ding chuak kein rap game ka tha ken ki ma thar vek you heard it ka style rap an tu ma harzek is bar fest bel rap poi ka start vek ka lar nek a bul ka tu min ra chua ve na po ka zar vek on nar phek engei ni ve ma ka joya nuai lo parsek ka MC3 ni ti ve po ka mo la bazar lek ngai na om lo can't fuck with me. You can't fuck with me. Hey yo, the pit god himself is in the building. What's up? Yeah. In tam pathian ka ni bel rap ko veli ka siam ani ka them thiam ma sin. Lam trăng là ka nga anu thengin ka po ke ma wang piang ani. The pit ka din chan mo ka unaw etiang hini. Lung rual ta kan len ho na nan than chou na na ka lo tuan. Ni ma sila ka biram chen khaten min bo san mi ko ham le ni na du te nan ko san na wangin po san an din chok. Mi ko ham le ni na du te nan ko san na wangin po san an din chou tran sirak. Hip hop community ka UPC sirak. I'll bring you to stage, bitch. You need me. You should bow down and salute me whenever you see. Wait. Have better like hen chak du chuan mo. English in run rap ve lek sui thiam lol lo. Nghe na tina ron soi ka. Hat yang English ภาษา lutuk kamai ron cham don.
I hun nei hi javelin throw sir tirang ini khoral thron. Taxi Felifana le boxa. Ready? It's TRM. Ready? Yo! Check. Oh. Here we go. Yo. ก็คุยกับปังกัวแล้วก็จ้วงแท็กซี่ก็คุยกับฟังกัวแล้วก็จ้วงแท็กซี่หนูรักกูบูเอาว่าเซ็กซี่อะโจนจะโซอะเซ็กซี่ yeah ดูเงี้ยมิงเฟลิฟานายอะเปียเฟลิฟานายอะเปียนั่นน่ะอะเปละจังกาอะเปละป้างไงเทียดเราเฮียจังกายBoxa. เงี้ยนี่ค่ะเงี้ยให้มีกะทิฮีก็ลกนะกะเจริเชียเท้าก็เนชุนก็วกซา Let's get ready to rumble. Taking your slice of the pie and still ain't humble. No time to be humble. I'm bringing rappers to their knees and make them call me uncle. Yeah, boy, get the fuck down and say uncle. So self-sufficient, but I need your help with this style. I tried so hard and got so